¿Dónde está Marina por ahí? Que venga Marina. No, señorita, no. Ya lo dejaron solo. Los calcetones no van a... Él dice, yo me levanto porque mujer. Ahora lo tiene que vestir. No, ahí viene. Siéntese. Míralo. No me den, ya no me den. El Pipe. ¡Fuerte aplauso para Marina! Ahí está. Ella va a vestir el día de hoy a su marido. Porque dicen que el matrimonio, y realmente el matrimonio es de dos, es 50-50. Como decimos aquí, ¿verdad? 50-50. Ya no le des el niño. Ahí está la señora Marina, vestiendo el joven por ahí, Jesús Espinosa. Algunas personas conservan la tradición, todavía no lo hacen. Lo puede hacer de aquí en adelante, si él pone mucha atención, mucho cuidado, en preservar ese amor, cultivarlo diariamente.